قلكي بابنا إلهي هداعي دولة بانو هنالو على البيع سيديسي نكي ولا يفتيشا قلكي بابنا إلهي هداعي አድማጮቻችን እንደምሰምታችኋል ይህ ራዲዮ የኔሰው ኢትዮጵያ ነው ራዲዮ የኔሰው ዘውትር ቅዳሜ በ2 ሰዓት የሚያሰማችሁን ዝግጅት አሁን ይጀምራል በዛሬው ዝግጅታችን እንደተለመደው ዘፈኖችና የዜና ዘገባን ሀተታ ይዘንላችሁ በአመለካከት እንቀርባለን በዛሬው አመለካከት ዝግጅታችን በጣም አስገራሚ የሆነ በጣም ኢንትረስቲንግ የሆነ ጽሁፍ ባለፈው ሳምንት ስንተችበት የነበረው ጉዳይ ላይ ማለት በህል ፕሮዳክሽን 250 ሚሊዮን ሜትሪክ ቶን ደርሷል ብሎ የወያኔው መሪ አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ ያቀረበውን በሚመለከት ባለፈው ሳምንት ኩዌስችን አድርገነው ነበር እንዴት 250 ሚሊዮን ሜትሪክ ቶን ሊደርስ ይችላል ምክንያቱም ከ2008 ጀምሮ በዓለም አቀፍ ደረጃ የእህል ሲሪያል ፕሮዳክሽን እድገት ወደ 240 ሚሊዮን ሜትሪክ ቶን አድጓል እስካሁን ድረስ እስከ 2014 ድረስ ተብሎ ያ እድገት ያስከተለውን ለውጥ የሚተች አንድ የዜና ዘገባ አቅርበንላችሁ ነበር እና ያን የዜና ዘገባ ስንመለከት ሪያሊስቲክ ነው ወይ 2050 ሚሊዮን ማለት 3 እጥፍ የኢትዮጵያ ፕሮዳክሽን ምርት አድጓል ማለት ነው ይሄ ያደገበት ዘመናትን ደግሞ የተመለከትን እንደሆነ ከ1991 ወያኔ ስልጣን ከያዘበት ዘመን አንስቶ እስከ 2005 ድረስ 4-5 የሚሆኑ የረሃብ የሰብል መውደቅ ወይንም ደግሞ የድራውት ሪያሊቲዎች ተከስተዋል በአገሪቱ ውስጥ እነዚህ በተከሰቱ ቁጥር እንዲያውም እዚህ ቫንኩቨር ውስጥ እንኳን ትዝ የሚለን 2-3-4 ጊዜ ተዋጽኦች አድርገናል በፋሚን ቪክቲምስ ፋንድ በሚለው የፋሚን መረዳጃ መዋቅር አንድ አድሆክ ኮሚቴ አቋቁመን ያንን ለመርዳት ሞክረናል ከዛም ውጪ ደግሞ በተለያዩ ወቅት ኢቭን በሬዲዮ ኢትዮጵያ በኩል እስከ 3000 ብር ድረስ የተዋጣበት ጊዜ ነበር እንደዚህ አድርገን ብቻ በተለያዩ ወቅቶች አንድ 5-6 ጊዜ የሚሆኑ በአገሪቱ ውስጥ ረሃብ ተከሰተ እየተባለ አዋተናል ከ2005 ወዲህ ያለውን ጊዜ ደግሞ የተመለከትን እንደሆነ እንደውም በዛ ወቅት ላይ በ2005-2006 ወቅት ላይ በኦጋዴን እና በቦረና በጣም ትልቅ ረሃብ ተከስቷል የሚል ዜናዎች ሲተላለፉ ነበር ከዛም በኋላ ደግሞ በ2006 እና እንደዚህ አካባቢ ላይ በትግራይ ውስጥ በራያ አዘቦ ውስጥ ከባድ ይሄ ነው የማይባል ረሃብ እና ፋሚን ተከስቷል ሲባል ነበር እንግዲህ እነዚህን ሁሉ ተመልክተን እንግዲህ ረሃብ የሚከሰተው ፋሚን የሚከሰተበት አንደኛው ትልቁ ምክንያት ድራውት ስለሚመጣ ነው የድራውት ሪያሊቲ አለ እና የድራውት ሪያሊቲን አስታኮ ፋሚን ሲከሰት ነው እርዳታ የሚጠይቀው የውጭ ሀገር መንግስታት ኢንቮልቭድ የሚሆኑት እኛ እዚህ ያለነው ዲያስፖራ ውስጥ ያለነው ምንሯራጠው ዋናው በድራውትና በእህል ምርት ውድቀት ምክንያት ነው እና ለዚህ ነው ተዚህም በፊት ደግሞ እንዳልናችሁ በ2003 ይሁን 4 ላይ ኢትዮጵያ የፉድ ሴልፍ ሳፊሺየንሲ ተቀዳጅታ ወደ ኬንያ ኤክስፖርት ማድረግ ጀምራለች በቆሎ የሚል ዜና ሲተላለፍ እንዴት ሊሆን ቻለ ያ ዜና በተተላለፈበት ወዲያው በማግስቱ ምን ይሆናል የኢትዮጵያ መንግስት ለዓለም መንግስታት ቀርቦ እባካችሁን እርዳታ አስጡን ምክንያቱም ረሃብ ተከስቷል በአገሪቱ ውስጥ የሚል ነገር አቅርቦ ነበር እና ባለፈው ሳምንት ያቀረብነው ሀተታችን ላይ ኩዌስችን ያደረግነው እንግዲህ የህል በዓለም አቀፍ ደረጃ ላይ ምርት ውድቀት ስለተከሰተ
በ2008 በጣም የእህል ዋጋ ይሄ ነው ከሚባለው በላይ አድጎ ሄዶ ነበር። እንደውም እዚህ ቫንኩቨር እንኳን ነዋሪዎች ያንን ኤፌክቱን ተሰምቶናል። የዳቦ ዋጋ ከ2 ብር ወደ 4 ብር የወጣበት ወቅት ነበር። እስከ አሁን ድረስ ወደ 4.50 እንደዚህ ተንጠልጥሎ ያለበት ጊዜ ነው ያለ ነው። አንዳንድ በተለይ እነዚህ ስፔሻልቲ ብሬዶች የሚባሉት ሁሉ ኮቴጅ ኢንዱስትሪ ተጀመረ እነሱን ፕሮዲስ የማድረግና እነሱን የገበያ እንትን ላይ ማግኘቱ። ይሄንን ሁሉ አስታኮ እንግዲህ ጥያቄ አነሳን። የኛ ዲዳክቲቭ የሆነ ጥያቄ ነው። ፋክቶቹን ተመርኩዘን ምን ብለን የአክቹዋል ምርት ኩንታሉ ምናምኑ ስንት እንደሆነ ስንት እንዳልሆነ ያንን ምርመራ ለማድረግ ጊዜም አልተሰጠን። አንዱ ትልቁ ችግራችን ምንድነው መሰላችሁ? የወያኔ መንግስት ቲፒኤልኤፍ በየጊዜው ተነስቶ ብድግ ብሎ አንድ ፋክት ይወረውራል። እሱ ፋክት ነው የሚለውን ነገር እና ያን ጊዜኛ ግራ እንጋባለን። ምንድነው እውነት ነው ውሸት ነው? ይሄንን ለማጤን ጊዜ የለንም። ኢትስ ላይክ መብራት ላይ የተያዘች ዲር የሚሉት አባባል አለ አይደለም? እዚህ ሀገር እንደዛ ነው ምን ሆነው። ምክንያቱም በውል ጥልቅ ያንን ነገር ተመራምሮ ያንን ነገር ተከታትሎ ይሄ ነው ሪያሊቲው ብሎ ሊያቀርብልን የሚችሉ ስኮላሮቻችን ራሳቸው they are not in place እና እነሱም ራሳቸው ውሎ አድሮ ነው የሚመታቸው ይሄ ነገር። ይሄ ዜና የሚመታቸው እንዴ ከጥቂት ጊዜ በኋላ እንዴ ነው ይሄ ነገር እውነት ነው እውነት አይደለም ምናም ብለው ተመራምረው ጽሁፋቸው ምናምናቸውን ይዘው የሚቀርቡት እና አሁን እድገት አለ፣ ልማት አለ፣ ሃይድሮኤሌክትሪክ ፓወር ምናምን በጣም በትልቁ በሰፊው እየተካሄደ ነው ምናምን ሲባል ሪያሊቲውን ግን እዛ የሚኖሩት ሰዎች እንደውም አንዱ ወንድሜ በቅርቡ የመጣ አለ ከዛ የሚነግረኝ ሪያሊቲ ኤሌክትሪክ በየጊዜው ነው የሚጠፋው አለኝ። በየጊዜው ምንም ማታ ላይ ማስተማመኛ የለም ኤሌክትሪክ። የአንዳንድ ሰፈሮች የማይጠፉ ሰፈሮች አሉ፣ እነሱ የታወቁ ሰፈሮች ናቸው። እዛ ሰፈሮች ውስጥ ኤሌክትሪክ አለ። ግን የቀረው አዲስ አበባ ውስጥ ነው ማወራቸው። እኔ ወደ ገጠርና ምን የወጣችሁ እንደሆነ ደግሞ ሌላ ሪያሊቲ አለ፣ የባሰም ሪያሊቲ አለ። ኤሌክትሪክ በፈረቃ ነው። እዚህም ይጠፋል አንዴ፣ እዛም ይጠፋል፣ ብልጭ ይላል፣ ድርግም ይላል። እንደዛ አይነት ሪያሊቲ ነው ያለው። ከኤሌክትሪክ ውጪ አሁን ቴሌፎን ደውላችሁ በቅርቡ አገር ቤት ያለ ወንድም ወይም እህቶቻችሁን ያነጋገራችሁ ካላችሁ ቴሌፎኑ እንደዚሁ ነው። ቶሎ ተናገር። አንድ ጓደኛዬ ሳናገር ቶሎ ተናገር፣ ምክንያቱም ኤኒ ታይም ሊቋረጥ ስለሚችል የምትለውን ዋና ቁም ነገሮቹን መጀመሪያ አስቀምጥ ብሎ ትዝ ይለኝ እንዴ። እና ሪሊ የት መለሰኝ ልበላችሁ። የዛሬ 50 ዓመት እኔ ልጅ ሆኜ ከአዲስ አበባ ደሴ ተደውሎ ስልክ ተደርጎ በተሽከርካሪ ስልክ ነው በዛን ጊዜ የሚደረገው። በዛን ጊዜ የነበረውን አይነት ሪያሊቲ ነው ያስታወሰኝ። ምክንያቱም ሃሎ እንደምንደና ነው እንደሚቻለውን ብቻ በጣም አስፈላጊ የሆኑትን ነገሮች ወዲያው አሳክቶ ለማቅረብ የሚሞከርበት ዘመን ነበር። እኔ ልጅ ሳለሁ ማለት ነው፣ ገና ልጅ ሳለሁ እና እዛ አይነት ሪያሊቲ ውስጥ ነው መልሶ የወሰደኝ። እዛ አይነት ሪያሊቲ ውስጥ መልሶ ነው የወሰደኝ። ስለዚህ እሱ አለ፣ በቴሌኮም በኩል ያለው ውድቀት አለ። በቀረው በኩል ደግሞ የምንሰማው ፉድ ሴልፍ ሳፊሽንሲ ተቀዳጅተናል ተብሎ በአንድ በኩል እየተወራ ከተማ ውስጥ የምናየው በከተማው ነው። እንግዲህ የገጠሩ የባሰ ነው የሚሆነው ማለት ነው። የገጠሩን ሪያሊቲ ማወቅ አለባችሁ። ከተማው መጨረሻ ላይ ነው የሚመታው፣ ምክንያቱም ከተማውን ይንከባከቡታል። ይሄ የኢትዮጵያ ልዩ ፊቸር ሳይሆን በአብዛኛዎቹ ሶስተኛ ዓለማት ያሉ አገሮች ውስጥ ከተማው መጨረሻ ነው የሚጠቃው፣ የሚንከባከቡት መንግስታቱ ምናምኑ። ምክንያቱም ኮሚኒኬሽኑ ሚንሱ ምናምኑ ያለው ከተማ ውስጥ ነው እና ከተማውን በተቻላቸው መጠን መቆጣጠር ነው የሚፈልጉት፣ ማስደሰት ይፈልጋሉ፣ የተቻላቸውን ለማቅረብ ይሞክራሉ። ከአቅማቸው በላይ ሲሆን ነው እንግዲህ ከተማው የሚነካው። እና አሁን ከተማው የሚኖርበት ያለው ሪያሊቲ እንዳልናችሁ በቀን አንድ እህል የሚበላበት፣ እናት ልጆቻቸውን ሁለተኛ ምግብ የሚበሉበትን ቀን በፈረቃ የሚያበሉበት አንድ 3 ልጅ ያላት እናት እራት ታበላለች፣ ግን ምሳን አንዱን ልጅ በአንድ ቀን ነው ማብላት የምትችለው። እና 3 ቀን መጠበቅ አለበት ምሳ 2 ምግብ በቀን ለመብላት አንድ ልጅ ማለት ነው።
እንዲህ አይነት አሰቃቂና አሳፋሪ ሪያሊቲ ነው ያለው በተለይ በደሃው ህዝብ ሪያሊቲና ይዘት ላይ ይሄ ያለ ኦኬ አሁን እንዳልኩት አንድ ወንድሜ በቅርብ ጊዜ የመጣ ሰው ሲያጫውተኝ ያስደነግጣል ያለው ልዩነት ያስደነግጣል አይተው ማታውቁ አይነት ልዩነት ነው በአንድ በኩል ፓላስ የሚያክል ኢዮቤልዩን የሚያክል ቤት ያለው ግጥም አድርጎ ባጥራጥሮ ስፋቱ መሬቱ ምናምኑ ቦታው አድርስ ነው ስዊሚንግ ፑሉ አለ ከበስተጀርባው የሌለ ነገር የለም እንደዛ ሆኖ ተምነሽንሾ ሚኖር አለ እንደዚህ ሀገር ማታየውን መኪና ይዞ የሚሽከረከሩ ሴቶች አሉ የነዛ ሰዎች ባለቤቶች ሆኑ ማለት መንግስት ጋር የተዛመዱና የዘመድ መንግስት ይጅ ያለባቸው ሰዎች ማለት TPLF ጋር አብሮ ተያይዞ የሚሄዱ ማለት ነው እና በአንድ በኩል ያን አይነት ሪያሊቲ አለ ፍጹም ቲን ብለው የሚገቡበት የሚወርጡበትን ያሳጣቸው አይነት ሪያሊቲ ያላቸው ይዘት ያላቸው ሰዎች አሉ በሌላ በኩል ደግሞ ሞለጭ ብለው በረንዳ ያደረውን ላስት ዊክ እንዳቀረብነው አይነት በፔንሽነሮች ላይ ለምሳሌ የሚደርሰው አይነት ሪያሊቲ ቤተክርስቲያን ቀባው በረንዳ የሚያድሩ ሰዎች ተዛ ተጠልለው በበረንዳ አዳሪነት የሚተዳደሩ በለማኝነት ማለት ነው በተለይ በስተርጅና ያሉ ሰዎች ያለው ለዛም አንዳንድ በጎ አድራጎት ድርጅቶች አሉ ዳቦና እህል ለልጆች የሚያበሉ ቁርስ የሚያበሉ አትሊስት አንድ ምግብ በቀን የሚሰጡ እነዚህም የከተማ ልጆች የሚባሉ ስትሪት ችልድረን ማለት ነው እነሱን መረዳጃ የሚሰጡ ሪያሊቲዎች አሉ እና እንዲህ አይነት ፖላሪቲው ማለት ፖላሪቲው በአማርኛ ምንድነው ልዩነቱን በለው ልዩነቱ የሰማይና የመሬት አይነት ርቀት ያለበት አይነት ሁኔታ ተፈጥሮ ነው ያለው እና በጣም በአንድ በኩል ያናዳሃል በአንድ በኩል ያሳፍርሃል በአንድ በኩል ያሳዝንሃል የምታደርገው ነው የሚያሳጣህ ነው ያለኝ ወንድሜ እዛ ሄዶ የመጣው በጣም አድሏዊና ፍጹም የተበላሸ አይነት ስርዓት መሆኑ ግልጽ ነው ለማንም እዛ ሄዶ ላየው እና እንዲህ አይምሰልህ ብሎ ሲያጫውተኝ ነበር ነው ምላችሁ እንግዲህ አሁን እንዳጋጣሚ በዚህ ሳምንት ውስጥ ደግሞ አንድ ያገኘናት አርቲክል አለች በተለይ ይሄ 250 ሚሊዮን ሜትር ታኑን የሚመለከት አንድ ወንድሜ በጣም ከየት እንዴት አድርጎ እንዳገኘው አላውቅም ግን ዘርዝሮ በደንብ አድርጎ ጉዳዩን ተመልክቶ የጻፈው አርቲክል አለ ከሱ ጋር እሱን ሪቪው እናደርግላችኋለን ማለት ነው በሌላ በኩል በግብጽና በኢትዮጵያ በኩል ያለው ግንኙነት የሚመለከት አንዳንድ አርቲክሎች ወጥተዋል እነሱንም ሪቪው እናደርጋለን እስከዛው ድረስ እቺን ቆንጆ ሰዲዮ የሚሏትን አዲስ የኢትዮጵያዊ ሙዚቃ እንድታዳምጡ እንጋብዛችኋለን دولة بارو هنالو على الضياع سيديسي نلكي ولا يفتيشا قلكي بابنا إلهي هداي كنتو وحيكو في عين عدي بري دكينو با كنتو وحيكو في عين صارات قبولو وقدي كاقا دهرنا صارات بابولو وقدي كاقا دهرنا وانت وحي درمي كوينو ديلايا شب هذين
حسنتهاي هشيسين دورتهاي دور لقلو حسنتهاي هشيسين دورتهاي بانو حنانو على ضياح سيديسي دلكي وضع يفتيشا هذالكي بابنا إلهي هداي دولة بانو حنانو على ضياح سيديسي دلكي وضع يفتيشا دلكي بابنا إلهي هداي إلهي هداي إلهي هداي የፍኖተ ዲሞክራሲ የኢትዮጵያ አንድነት ድምጽ የዛሬ የሰኔ 4 ቀን 2006 ዓ.ም ዜናዎችን ያሰማል። በቅድሚያ ግን አርዕስተ ዜናዎችን። አዲሱ የግብጽ ፕሬዝዳንት በአባይ ግድብን አስመልክቶ ከወያኔ ጋር እነጋገራለሁ አሉ። በሐረር የጅምላ መቃብር ተገኘ። አንድነት ፓርቲ የተሳካ ሰላማዊ ሰልፍ አካሄደ። ከመላ ኢትዮጵያ አንድነት ድርጅት ጋር የቅድሚያ ውህደት ፊርማ ፈረመ። የሚሉት ናቸው። ለነኚህና ለሌሎች ዜናዎች ዝርዝሩን እንሆ። ባለፈው ሳምንት የግብጽ ፕሬዝዳንት ሆነው የተመረጡት አብዱል ፈታህ አልሲሲ እሁድ ዕለት በበዓለ ሲመታቸው ባደረጉት ንግግር በአባይ ወንዝ ግድብ የተነሳ ከወያኔ ጋር የልዩነት ሸለቆ እንደማይፈጥሩ መቆራቆስም እንደማይፈቅዱ ተናግረዋል። ይሁን እንጂ ፕሬዝዳንት አብዱል ፈታህ አልሲሲ መንግስታቸው በአባይ ግድብ ላይና በአባይ ወንዝ አጠቃቀም ላይ ያላቸው አቋምና እምነትን አላብራሩም። ፕሬዝዳንቱ ከወያኔ ጋር የአባይ ግድብ የተነሳ ቀውስና ችግር እንዲፈጠር እንደማይፈልጉም ተናግረዋል። በፕሬዝዳንቱ ክብረ በዓል ላይ ወያኔን በመወከል የወያኔ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ቴድሮስ አድሃኖም ተገኝቶ እንደነበር ይታወቃል። የወያኔ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አዲሱ የግብጽ ፕሬዝዳንት ኢትዮጵያን እንዲጎበኙ ጥሪ ያቀረበው መሆኑ ሲታወቅ የወያኔ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትርም ከግብጽ ፕሬዝዳንት ጋር በተገናኙበት ወቅት የግብጽ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ናቢል ፋሂሚና በካይሮ የወያኔው አምባሳደር መሐመድ ዱር ተገኝተዋል። የግብጽ ፕሬዝዳንት ለወያኔ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር እንደተናገሩት ግብጽ የወያኔን የልማት እቅድ እንደምትረዳ ሁሉ ወያኔን የግብጽን የህዋ ድርሻ መገንዘብ አለበት ብለዋል። በግብጽ የወያኔ አምባሳደር ሮብለት ለጋዜጠኞች በተናገረው ቃል የወያኔና የግብጽ አወዛጋቢ የአባይ ግድብ ዙሪያ በያዝነው ወር መጨረሻ ላይ በመሪዎች ደረጃ ንግግር እንደሚደረግ አመልክቷል። ንግግሩ የሚደረገው በኢኳቶሪያል ጊኒ በሚደረገው የአፍሪካ ህብረት ጉባኤ ወቅት እንደሆነ ገልጾ መልካም ውጤት ይገኝበታል ብሎ እንደሚጠብቅ ተናግሯል። በወያኔ መከላከያ ሚኒስቴር ውስጥ በጦር አለቃ ሳሙራ ዩኒስና በሌሎች የጦር አለቆች መካከል ፈንድቶ የነበረው ሽኩቻ እንደገና ማገርሸቱ ተሰማ። የወያኔ የጦር አለቃና የሟቹ የወያኔ መለስ ዜናዊ ሚኒስትረኛ የሆነው ሳሙራ ዩኒስ ከመከላከያ ህግ ውጪ የጦር አለቆችን በመሾምና አምባገነን አመራሩን በማጠናከሩ ነባር የጦር አለቆችን ከማዕረጋቸው ጋር የማይመጥን ስራ እየሰጠ በማስቀመጡ የጦር አለቃ ጻረ መኮንን የሰሜን ዕዝ አዛዥ የነበረ፣ የጦር አለቃ አበባው ታደሰ በማዕከላዊ ዕዝ አዛዥ የነበረ፣ የጦር አለቃ ታደሰ ወረደ የሰላም አስከባሪ ኃይል የበላይ ኃላፊ፣ የጦር አለቃ ሞላ ኃይለ ማርያም የአየር ኃይል አዛዥ ጋር ውዝግብ ውስጥ መግባቱና ሁሉም ከምንም አይነት ወታደራዊ ኃላፊነት በማንሳት በመምሪያ ውስጥ እንዲቀመጡ ማድረጉ ታውቋል። ምናልባትም ታደሰ ወረደና አበባው ታደሰን በጡረታ ሳያሰናብት እንደማይቀርም ተናግሯል። የአንድነት ፓርቲ ቅዳሜ ግንቦት 30 ቀን 2006 ዓ.ም በደብረ ማርቆስና በናዝሬት ከተማ ደማቅ ሰላማዊ ሰልፍ አካሂዷል። በእነዚህ ሰላማዊ ሰልፍ ላይ የታሰሩት የፖለቲካ እስረኞች ይፈቱ፣ በልማት ስም ማፈናቀል ይቁም፣ በኦሮሞ አካባቢ ግድያ ተጠያቂ ሆኑ ለፍርድ ይቅረቡ የሚል እንደሚገኙበት ተገልጿል።
በተለይም የናዝሬት ተካሄደው ሰልፍ ላይ የወያኔ ባለስልጣናት እጅግ ስላሰጋቸው ህዝቡን ለማስፈራራትና በሰላማዊ ሰልፉ እንዳይሳተፍ ታንክ በአደባባይ በማውጣት ተገደው እንደነበር ታውቋል። በሌላ በኩል ደግሞ የአንድነትና የሚአድ በቅድመ ውህደት ፊርማ መፈረማቸው ታውቋል። ይህ ለረጅም ጊዜ ሲካሄድ የቆየው ድርድርና ውይይት ውጤት መሆኑን ታውቋል። ይህ ፓርቲዎቹ የቅድመ ውህደት ፊርማ ስነ ስርዓት ለመበተንና ለመበጥበጥ የወያኔ ተላላኪ ወጣቶች ያደረጉት ሙከራ ያልተሳካ ሲሆን ራሳቸውን የሚአድ ወጣትን ያሉ ወጣቶች ስብሰባውን ለመበተን ድንጋይ ሲወረውሩ ተይዘው ሲበረበሩ ለወያኔ የወጣት ሊግ ወራዊ መዋጮ የከፈሉበት ደረሰኝ እንደተገኘም ታውቋል። ወያኔ ማንኛውንም ህዝባዊ ስብሰባ ለመበተን ከውስጥ ሴራ ጀምሮ እስከ ተራ ወንጀል ድረስ ከመስራት የማይመለስ ቡድን መሆኑን አሁንም በድጋሚ ያሳየበት ሆኗል። አድማጮቻችን ይህ ዜና የሚተላለፍላችሁ ከፍኖተ ዲሞክራሲ የኢትዮጵያ አንድነት ድምጽ ነው። በሐረር ከተማ አቅራቢያ ሐማሬሳ ውስጥ የጅምላ መቃብር መገኘቱ ታወቀ። የጅምላ መቃብሩ የተገኘው አካባቢውን ጥቃቅንና አነስተኛ ተደራጆች ለልማት በማለት ቁፈራ በጀመሩበት ወቅት መሆኑ ታውቋል። የጅምላ መቃብሩ መገኘት እንደታወቀ የሐረር ከተማ ባለስልጣኖች ቁፋሮ በአስቸኳይ እንዲቆም ቢያዙም የከተማውና የአካባቢው ነዋሪው ግን ቁፋሮ መቀጠል እንዳለበት በጅምላ መቃብሩ ሁኔታ መጣራት እንዳለበት እየገለጹ ናቸው። የወያኔ አገዛዝ ስለ ጅምላ መቃብሩ መገኘትና ማን እንደቀበራቸው ለመናገር ፈቃደኛ ያልሆነ ሲሆን የሐረር ከተማ ባለስልጣኖች ኦፊሻላዊ መግለጫ አይስጡበት እንጂ አንድ ስሙ እንዳይገለጽ የፈለገ የሐረር ከተማ ባለስልጣን የጅምላ መቃብር መገኘቱን አምነው ቁፋሮውን መቆሙንና የጅምላ መቃብሩ መገኘትን ለፖለቲካ ጥቅም ማግኘት የሚንቀሳቀሱ ወገኖች ስላሉ ነው ገልጸዋል። የሐማሬሳ የጅምላ መቃብር እንቆቅልሽ እንደሆነ እንዲቀጥል የተፈለገ ሲሆን አንዳንድ የሐረር ከተማ ነዋሪዎች ግን ሐውልት እንዲቆምበት ከወዲሁ እየጠየቁ ነው። ሐማሬሳ በቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ዘመነ መንግስት የጦር ሰፈር የነበረና በደርግ ዘመን የደርግ ወታደር ማሰልጠኛና የወጣቶች ማጎሪያ የነበረ ሲሆን ወያኔም ተቃዋሚዎች የሚላቸው በሙሉ ያስረበት እንደነበረ ታውቋል። በዋሽንግተን ዲሲ የሚገኙ ኢትዮጵያውያን ሙስሊሞች ባለፈው እሁድ የገንዘብ ማሰባሰቢያ አደረጉ። እሁድ ጁን 8 2014 የኢትዮጵያ ሙስሊሞች ለልሳናቸው ማጠናከሪያ ይሆን ዘንድ ግልብጥ ብለው በመውጣት የሚደነቅ ተዋጽኦ አድርገዋል። ኦክስቪል ሜሪላንድ በሚገኘው ክራልሞንት ሆቴል ከ3 ሰዓት እስከ 9 ሰዓት ፒኤም ድረስ ድንቅ ዝግጅት በማዘጋጀት በቅርቡ ለኢትዮጵያ ሕዝብ በሳተላይት መዳረስ የጀመረውን ቢቢኤን ኢትዮጵያ ሙስሊሞች ድምጽ ማጠናከሪያ ይሆን ዘንድ ኪሳቸውን ፈትሸው መቀነታቸውን ፈትተው በሚደነቅ ፍጥነት $40,000 በላይ ሰብስበው ለቢቢኤን ገቢ አድርገዋል። በእለቱ በተለይ የሴቶች ሁለንተናዊ ድጋፍ ለሌላውም ኢትዮጵያዊ ትምህርት ሰጪ ጥንካሬ አሳይቷል። እኛም የፍኖተ ሬዲዮ አዘጋጆች ለቢቢኤን አዘጋጆች እንኳን ደስ ያላችሁ እንላለን። በተጨማሪ በዋሽንግተን ዲሲ የወያኔ ጉጅሎች ካረፉበት ሆቴል ተባረሩ። በኢትዮጵያ ሕፃናት ደም የከበሩ ወያኔዎች ለመሰሪ ተልኳቸው ዋሽንግተን ዲሲ ነፃ ምድራቸው ለማድረግ ሁሌ ይሞክራሉ። ዋሽንግተኖች ግን ሁሌ ቅሌትን ያከናንቧቸዋል። ባለፈው ጁን 8 2014 በዋሽንግተን ዲሲ ማዕከል ሂልተን ጋርደን በ14ኛው ጎዳና ኖርዜት በሚገኘው ሆቴል ሲንጎማለሉ የታዩ ወያኔዎች በህዝብ ርብርብ በአስቸኳይ ከሆቴሉ ተባረዋል። የምዕራብ ሸዋ ገዢ የነበረው የወያኔ ዣንጥላያች የኦፒዲዮ አመራር ዳባ ደበሌና የአምቦ ዩኒቨርሲቲ ዲን ዶክተር ምትኩ መሆናቸው ሲታወቅ 1 ሰዓት ፒኤም በሚተላለፍ ሬዲዮ ከሆቴሉ ቁጥር ስለተላለፈ በ2 ሰዓት ባልሞላ ጊዜ ውስጥ በዋሽንግተን ዲሲ አካባቢ በወያኔ የተከፉ በርካታ መቶ የስልክ ጥሪ ወደ ሂልተን በመደወል ለዚህ ነፍሰገዳዮች አሰጡ በማለት ሆቴሉን ስላጨናነቁት 1 ሰዓት ውስጥ ሻንጣቸውን ይዘው እየጎተቱ ለመውጣት ተገደዋል። በዚህ ምክንያት ወያኔ በየሄደበት እንደ ናዚ ጦር ወንጀለኛ በወረንጦ ማስለቀም ኢትዮጵያ ግዴታ ነው ሲሉ ብዙዎቹ ይስማሙበታል። ለምሽቱ ያለን ዜና በዚሁ ተጠቃለለ። ፍቅራችን መሃል ጥያቄው በስቶ
በዝቶብኝ እኔ ውሸቴን ነው አልወዳትም ያልኩት ጥያቄው ቢያስጨንቀኝ ስለ ፍቅርሽ ትዝታ አልወዳትም አልኳች እንዲያገኙ ደስታ ስማትሰኝ የነገርሽ በታ እኔ አንቺን በመውደዴ ጠያቂው ቢያስጨንቀኝ እንዲተውን በማሰብ አልወዳትም መስሎሽ አንቺ እንዳትቀየሚ በልቤ መጨነቅ ስታይ ሲከፈት አጥለቅልቆኝ ገባ በሀሳብ ማዕበል ሀሳቤ ተከፈለ ጨነቀኝ ጠበበኝ በድንገት ተሳስቼ አልወዳትም አልኩኝ እኔ ውሸቴን ነው ይቅርታ አድርጊልኝ እጅና እግሬን ታስሬ ባንቺ ፍቅር ሰንሰለት እንደምንስ ልራመድ አልቻልኩኝም ለመፍራት አይምሮዬ ዙሮ ተስኖኛል መስራት በፍቅራችን መሃል ጠያቂው በዝቶብኝ እኔ ውሸቴን ነው አልወዳትም ያልኩት ጠያቂው ቢያስጨንቀኝ ስለ ፍቅርሽ ትዝታ አልወዳትም አልኳቸው እንዲያገኙ ደስታ ፍጹም አትዘኝ የነገሩሽ ለታ
አድማጮቻችን ታዳምጡት በሲኤፍአር 100.5 የሚተላለፍላችሁን የቫንኩቨር ኮኦፐሬቲቭ ራዲዮ የኔ ሰው ኢትዮጵያ ዝግጅት ነው። አድማጮቻችን እንግዲህ ቀደም ብለን እንደጠቀስንላችሁ አንድ በጣም አሜዚንግ የሆነ አርቲክል በዚህ ሳምንት ውስጥ ባለፈው ሳምንት ውስጥ ዲስካስ እናደርግ መግቢያችን ላይ የተነጋገርነው የፉድ ሴልፍ ሰፊሸንሲ እና የፉድ ሴኩሪቲን ጉዳይ በሚመለከት አቶ ከፍያለው ገብረ መድህን በኢትዮጵያን ኦብዘርቫቶሪ ላይ በዚህ ሳምንት ውስጥ ያወጣውን ጽሁፍ ለማግኘት ችለናል እና በጣም ኢንትረስቲንግ ነው ምክንያቱም በጣም ቶፒካል እና እሱም ልክ እኔ ያሳሰበኝን አይነት ጥያቄዎች ናቸው ያሳሰቡት እና በትንሹ ላምብላችሁ አንድ ቀንጀብ አድርጌ ይላል አቶ ከፍያለው I am here referring to the May 28th 2014 claim by Prime Minister Hailemariam Desalegn by which he announced Ethiopia's independence from food aid as of the 2014 fiscal year. If the Prime Minister or any other person disagrees with this interpretation of his announcement, it is his privilege. However, he would only render pointless the very rationale why the first place he needed to make mention in his speech በሀገር አቀፍ ደረጃ በምግብ ራሳችንን ችለናል. Translation: We are hereafter self-sufficient in food production at the national level. Here it is relevant quotation. Here is the relevant quotation from his speech, which reads in Amharic: በዋና ዋና ሰብሎች ምርት በ1983 ዓመተ ምህረት 50 ሚሊዮን ኩንታል ያመርት የነበረው የሀገሪቱ የእርሻ ምርት ዛሬ ምርትና ምርታማነትን በማሳደግ 250 ሚሊዮን ኩንታል በማምረት በሀገር አቀፍ ደረጃ ሁለት አስራት ጊዜ በምግብ ራሳችን ችለናል ይላል. All right. And now the translation, the unofficial rendition comes across as follows. In a country that produced 50 million quintals of major cereal crops in 1991, Ethiopia's agriculture has today managed to produce 250 million quintals because of productivity growth, which within 2 decades have enabled us to become food self-sufficient at the national level. Now, Radio Ethiopia is questioning the very figures that are being purportedly mentioned here, that 250 million quintals are being produced now inside Ethiopia. Primarily because in an article that came out last week by the, I think, World Bank or the IMF, there was a statement that cereal and food grains had gone down. The prices of cereals and grains had gone down because since 2008, cereals and grain production has risen till 2014 by 240 million quintals. And that has had a huge impact on the world scale in terms of expenses on cereals and grains. So the prices have come down. Now we're talking about a world level production increase over the last 7 years since 2008. So 6 years of productions like that have resulted in a net increase of production to 240 quintals. Now the claim of the Ethiopian government is that in Ethiopia alone, the production increase has gone up by threefold, meaning by twofold, meaning from 50 million quintals to 250 million quintals. Is that possible? How could that be possible in a country where there has been drought, failure of rains, where they have been pleading with the international and donor nations for food aid for over 15 years of their existence? There have been successive droughts almost on a 2-year level basis since they have taken over power. Successive. Every 2 years, just about every 2 years, the community here in Vancouver alone has been raising funds for famine relief in Ethiopia. So where and how could this increase of a twofold increase in production have taken place? And that is what this article actually questions, this article by ከፍያለው እና አድማጮቻችን በግማሹ በእንግሊዝኛ የምናቀርብላችሁ ምንድነው እንደገና በምትናገረው ነገር ትክክል አይደለም የሚል አንዳንድ እንትኖች ስለመጡ ክሊር እያደረግን ለመሄድ ነው የፉድ
productive safety net project now. አቶ ከፍያለው ይቀጥላል በእንትኑ ላይ dealing with the level of meanings and distinctions የሚል section አለው. For clarity purposes, let me say that food self-sufficiency is the first stage in the conscious effort by any nation toward food security, provided that it has endowments. There is a recognition that the more a nation becomes food self-sufficient, the more possible it is for it to reduce dependence on external food sources, such as foreign markets or food aid. That is the reason why food self-sufficiency continues to be a national objective for many developing countries, especially those in sub-Saharan Africa, which actually embrace it from the days of the so-called Lagos Plan of Action of 1980. Apparently, although it never took off ground as a regional approach or known for its success in national policy. Briefly put, food self-sufficiency means, according to FAO, the extent to which a country can satisfy its food needs from its own domestic production. Okay? Food self-sufficiency. So the claim that by the Prime Minister that Ethiopia has achieved food self-sufficiency because of this tripling of the grain output basically means Ethiopia can now satisfy its food needs from its own domestic production. This in Ethiopia, according to the article, is not yet there in very clear terms, because Ethiopia is still a recipient of food aid from foreign donor nations. Okay? In fact, they have a PSNP program, food for work program, that all these, both in the rural context, people have to go out and work on infrastructure like road works and road building and whatnot in order to get a certain amount of grain for feeding their families. So clearly, and most of that, the PSNP is a program that's conducted with or in conjunction with donor nations. So this isn't from the productive capacities of the government that this PSNP program is in place. So in unambiguous terms, Ethiopia does not have that capacity to meet the food needs of its populace. Yet the Prime Minister's claims are indeed the production has grown to such an extent that Ethiopia is food self-sufficient. Now, what we're trying to do is to really show that these kind of misleading statements that are being put out there for the consumption of countries like the United States and Canada and Western Europe that keep this government propped up by giving it all sorts of aids and whatnot, a kleptocratic government, basically. So it has this image that it's portraying itself to be very progressive and development-oriented government in power, which of course it isn't. And this is what Ato Kefyalew's article basically sort of points to. So on the other hand, definitionally, in both instances, the criterion of a nation satisfying its own food needs domestically or through imports is inescapable. And he's now introducing a term called food security. And food security goes beyond just production. It's not domestic production, but it also includes imports from abroad, but by its own resources, meaning the government has the capacity through other collection of taxes or what have you, to actually import foods and satisfy its populace's needs. And yet this is not the case, because again, there's a huge level of food distribution and food aid that comes into the country that literally feeds close to 30 million people in Ethiopia. In fact, according to the article of Ato Kefyalew, it says that of the 700 agricultural sectors defined and identified in the country, 300 of them are in constant food need.
So they have to be constantly replenished. The people have to be constantly helped through the PSNP or other food aid programs that have been set up in the country. So it's እንግዲህ አድማጮቻችን ይሄ አርቲክሉን እናንተ ራሳችሁ ገባ ብላችሁ ብታዩት በጣም ጥሩ ነው። አርቲክሉ የወጣው በጣም ቆንጆ በሆነ እንትን ኢትዮጵያን ኦብዘርቫቶሪ የሚል the Ethiopia Observatory ነው the ethiopiaobservatory.com ethiopiaobservatory.com ብላችሁ ተገባችሁ ተዛ the state of Ethiopian agriculture prospects and pitfalls ብሎ ከፍያለው ገብረመድህን የጻፈው አርቲክል ነው። በጣም ቆንጆ አርቲክል እና ይሄ ኦልሞስት ባትረስ የሚያደርገው ላስት ዊክን ቀደም ብለን በሾዋችንም ላይ ያነሳናቸውን ዋነኛ ጥያቄዎች ማለት ነው። ዋነኛ ጥያቄዎች እውነት አለ ወይ? ይሄ እውነት ፉድ ኤድ አለ ወይ? ኢትዮጵያ ውስጥ የሚካሄድ እድገት አለ ወይ? ራሱን የቻለ ፉድ ሴልፍ ሰፊሽንሲ የተከሰተ አለ ወይ ነው ጥያቄው። በሌላ በኩል ይሄንን አሁን ቀደም ብለን የጠቀስነውን ነገር በሚመለከት ምን ይላል? የኢትዮጵያ እንትን መንግስት ፓርላማው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩን ፖዚቲቭ ኢሜጅ ቢልድ በማድረግ ስለ ኢትዮጵያ ምስጋና ሰጠ ይላል። እንግዲህ this is the key, the Ethiopian House Lord's Foreign Ministry on image building ይላል. Image is everything, because what they are projecting basically is not the reality of what is in the country. However, they have retained $1 million legal lobby agencies, lawyers in Washington, D.C., that literally work the State Department and the American government. I don't know what the state is in Canada, but I know that Canadian government aid has increased to Ethiopia from what used to be about 5-10 years ago, $100 million a year, to last year, $200 million. In other words, you and I, as taxpayers, basically are funding this government which has killed, maimed, no democracy, has a terrorist and press law which basically through Amnesty International and Human Rights Watch have been condemned as perhaps the most atrocious of laws. That the recipient of PEN International's award, Skinder Naga, is in prison. He's been imprisoned for the last 14 years. And that's the kind of reality of the government that we're dealing with, and not to mention the kind of killing that they have carried on over the last during the last elections. Not the last election, but the election previous to that. The last election was just about boycotted by everybody, and basically they claimed to have won 96% of the votes, and they're in power as such. So up and coming is an election, and we, of course, as Radio Ethiopia, being the voice of the voiceless, and that's why we're talking about these things to our community here, and both now because of the need to be open and inclusive, talking about it in English so that Canadians understand that their tax monies, their tax dollars are going towards funding essentially a dictatorship in Ethiopia, a kleptocratic dictatorship in Ethiopia. The previous prime minister's daughter was seen depositing a check for $4 billion in New York. And somebody has got a hold of this check, and they took a picture of this check and exhibited it on the net. That's the kind of country that we're talking about. That in any other circumstances, if some individual went up and deposited that kind of money, basically the bank would be charged for laundering money. The person who's depositing that kind of money would be asked to where they got that kind of money in order to deposit in an account in a foreign bank. So we are, when we talk about Ethiopia's case and whatnot, Radio Ethiopia's commitment to, as I said, be the voice of the voiceless Ethiopians in Canada is a commitment that goes above and beyond
really even our own capacities. We've exhausted ourselves as individuals. There's been about 10 to 15 people that have come and worked on our shows and have spun off and are doing some different kinds of shows on different radio stations. There's Atkult and myself here who do a show that's basically trying to educate Canadians and our communities here that there is something that needs to be done. We need to pressure the Ethiopian government into holding fair and unfettered elections in the upcoming 2015 elections. And we need the Ethiopian government to live up to the standards of international human rights by releasing Iskandar Nega, the Zone 9 bloggers, Riyut Alamu, Andualam Arage, and so on and so forth. So that's basically why we're doing this show, and why we've been doing it in Amharic so far is because we were charged by some members of the community that we were not reaching enough. But now, since there are 3 other radio stations that do Amharic language programming, I'm going to concentrate and focus more and more on English language programming so that people understand even better. And that's what I want to do, actually. So this is yours truly in the house now. ወንድማችን አትክልት አሰፋ ገብቷል፣ በቤቱ ይገኛል። አትክልት ሰላም እንደምን አለ? እንኳን ደህና መጣ። ጤና ይስጥልን ቶማስ፣ እንደምን አለ? አድማጮችም እንደምን ሰነበታችሁ? ዛሬ እኮ በጣም በእንግሊዝኛ ስትገባበት አሁን ምንድን ይሄ ነገር ልል ነበር መለስከው እንደገባው ሰማሁ። well እነሱም ማወቅ ይፈልጋሉ። አንዳንድ በጎን መተው ቱስ የሚሉም ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ግን whatever the case is የግዴታ የምንናገረውና የምንሰራው ስራ ምን እንደሆነ ማሳወቅ ያስፈልገናል። እኛ ኮኦፕ ሬዲዮ ቮይስ ፎር ዘ ቮይስለስ ነው። ይሄም ባይ ኤክስቴንሽን እኛ የምንሰራው ስራ የኢትዮጵያ ህዝብ ድምጽ የሌለው ነው። የኢትዮጵያን ህዝብ ድምጽ ለማሰማት መሆኑንና ለነሱ መብት ለመታገል መሆኑን የተቋቋምንበትን ለማረጋገጥ ነው። በጣም ጥርት አድርገህ ነው ያስቀመጥከው ቶማስ። በጣም ደስ የሚል ነው። ለዝም ብሎ ደግሞ ጊዜ ለማጥፋት የሚመጣ ሰው የለም። ያው እንደምታውቀው ብዙ ነገሮችን መስዋዕት አድርገን ነው የምንመጣው እዚህ ይሄንን የምናደርገው። እኔ ስሰራ እናንተም ኩዌስችን አድርገን ነበር አበዛው ሁሉ ብለን አስታውሳለሁ። 40 ሺህ ብር በ16 ዓመት ውስጥ 40 ሺህ ብር ነበር ያወጣሁት። አሁን እንግዲህ 2 ዓመት ጨምሬበታለሁ። ከዛ ወዲህ 18ኛ ዓመታችን ነው። እንግዲህ ጉልበት ምናምን ሳይታሰብ ነው ይሁን ጉልበት ሳይገባ ነው ይሄ ፐራወር ከፈለም ላም ብለን ምንጮ ሰዎች አይደለም። 20 ሰዓት አትሊስት ቢያንስ 20 ሰዓት ኦፍ ሪዲንግ ኤንድ ሪሰርች እናደርጋለን። አንተ ታውቀዋለህ አሁን ስለምትሰራው። ያኔ ገና እንደጀመራችሁ ለአንተና ለተክሌስ ነግራችሁ ይሄንን እውነት አልመሰላችሁ? አናየውም። እሱን አይነት ነገር አይታይም ነበር። እውነት ነው ማለት በኋላ ላይ የተረዳኑ መተናል። እንደው የቁጥሩ ምናምን መብዛት ምናምን ስናየው ነው እንጂ እንዳየው እድሜውንም ስናየው ረጅም ጊዜ ነው። ከ10 ዓመት በላይ መቆየት፣ ከ15 ዓመት በላይ መቆየት ቀላል ነገር አይደለም በአሁኑ ሰዓት ራሱ ማለት ነው። ይታያል ምን አይነት ኮሚትመንት ወስደው አንድ ሰው እዚህ ቦታ ላይ እንደሚቀመጥ። ያችን በሳምንት ለ1 ሰዓት ሾው ምን ያህል ጊዜ አጥፍቶ እንደሚመጣ ታስበው ራሱ ቀላል ነገር አይደለም። መንገዱ ሄዶ መምጣቱ አስተውሳለሁ። ስነ ሁሉ ይዞ መከራ ውስጥ ገብቶ የነበረበትን ጊዜ አስተውሳለሁ። ዝም ብሎ አይደለም ለማለት ነው። እና የአድማጮችም ይሄንን ግንዛቤ እንደምታደርጉ ተስፋ እናደርጋለን። ሌላ ነገር አይደለም። ተባበሩ። ይሄ ሬዲዮ እንዲቆም ድምጻችሁ ደግሞ ይሰማ ይውጡ። አንንም ሰው ሬዲዮ የሚከለክለው ሰው የለም። አስተያየት ካላችሁ ነፃ መድረክ ነው ይሄ መድረክ። መታችሁ አስተያየታችሁን ስጡ። የምትከራከሩበትን ፖይንት ካላችሁ ልታስታውሱን ትችላላችሁ። ስልክ ቁጥራችንንም ታውቁታላችሁ 604 684 7561 ነው። እንደውም አትክልት እኔ በጣም ብዙ ጊዜ የምመኘው ኦብጀክት የሚያደርጉ የምንናገረው ነገር that's one of my biggest beefs is that whatever it is that we say and state and present on the show, we want people who object to that, people who disagree with, say, for example, the presentation of the food self-sufficiency issue and question that we presented today, that the Prime Minister of Ethiopia says that Ethiopia has attained. Yeah. We want the people who object to that to actually call in and say, no, that's not true. Whatever it is that you have presented is false. This is the case, and we can present other facts and figures and statistics that will attest to
the fact that whatever it is that you have presented is not true. We want that kind of dialogue. We welcome that kind of dialogue. Yeah, we did a lot of we tried a lot እንደዚህ አይነት ነገሮችንም ለማምጣት በጣም ብዙ ሞክረናል። ወደፊትም ሞክራለን። ግን መድረኩን መጠቀም እንደምትችሉ ልንገልጽላችሁ ነው አሁን የምንወደው። ከጓዳ መውጣት አለበት፣ ሐሳብ ከጓዳ መውጣት አለበት ብዬ ነው ማምነውና ከጓዳ ወጥቶ በአደባባይ መነጋገር መቻል አለብን። የምትቃወሙም የምትደግፉንም ሆናችሁ የምትተቹን በትክክል ሐሳባችሁን እንድትገልጹልን በአደባባይ ቢሆን መልካም ነው እንላለን። እኛ የምንታረመው ነገር ካለ የምትደግፉንም ማለት ነው፣ የምትቃወሙንም ደግሞ በሐሳባችሁን አምጣችሁ መሰንዘር ትችላላችሁ ማለት ነው። Yeah, and one of the things that's really a big problem with presentations that those of us in the diaspora in Ethiopia from Ethiopia are doing is that the Ethiopian government has spent thousands and millions of dollars now trying to revamp its image and gain some kind of credibility and acceptability with the Western governments and the donor nations. As such, what it has done, and this is in a paper that was secretly leaked, that it had distributed to its embassies in 2005 and post-2005, to actually have its supporters and members that it has over the years now implanted throughout the Western nations, to actually go and first of all take a hold of the Tigrayan community. The Tigrayan community is basically the base upon which the TPLF, Tigray People's Liberation Front, claims to support or to represent in Ethiopia, and it is that agenda that brought it to power, basically. So it's being the easiest thing to control was to first identify the Tigrayan population abroad, and this is in a leaked document from the London embassy in 2005 that we have. This is in our possession, and it actually says identify who these people are, the Tigrayan population abroad, identify what they do for a living, identify if they have supported us during our years of struggle in the field, identify whether they still support us, identify which ones are strongest in our, a very, very detailed, clean and deep governance. And not so, since then it has progressed to now not just identifying that single source of support and base, but it has expanded to include now neutral Ethiopians who are not members of that particular ethnic group, but who can be won over through either a promise of the sale of a condo, sale of lease of a piece of land in Ethiopia, and so on and so forth. And these are the issues that we are fighting with. And some of these people have invested themselves. I would like to go back to Ethiopia. You would like to go back to Ethiopia. All of us want to go back to Ethiopia. So the problem is that some of us are committed to representing the voice of the people that are not being heard, and others would rather look away and say this is something that we can't do anything about, and therefore let's take care of our own, and therefore they are going back and forth and getting certain goodies and benefits from the government of Ethiopia. So in essence, basically, I'm making this introductory note to those of you who are English speakers, that Radio Uniso Ethiopia is from here forth going to do its programming to a large extent in English, and to a lesser extent in Amharic, so that we are clear and above board, and especially so that the Co-op Radio Board will know exactly what we're saying, because the Co-op Radio Board has requested a review of our programming. I don't know where this comes from. I've requested to know about this further. I've written the board, but because of this request, we're going to switch to English so that they are very clear in terms of what we do and who we represent and what kind of program we do. One thing what should be clear is Radio Uniso Ethiopia is going to have objections left, right, and center, just like the Red Eye has objections, just like most of the radical left programming has objections. There are people who are going to object to it. I've had people, I've read
people, especially when this character from North Valley used to write his articles in North Shore News, objecting to all sorts of shows that were done on co-op radio. Yes, they are going to object. There are going to be right-wingers who are going to object. There are going to be supporters of dictators that are going to object. But that's not going to stop us unless somebody comes out right and says, let's go to court over it, and then we'll go to court over it and prove our point and show that, in fact, they are trying to silence us and quiet us down here. So as it stands, Radio Industry Ethiopia would like you all to listen to us, because we're going to talk to you about you as Canadian taxpayers having to pay all sorts of monies to support and prop up a government that you don't need to. So as it is, we're coming now to the end of Radio Industry Ethiopia, and መለከት ኢትዮጵያ ሬዲዮ ሊቀጥል ነው። መለከት ኢትዮጵያ ሬዲዮ ዛሬ ምን ይዘልን ነው የምትቀርበው? አትክልት ቶማስ፣ ልዩ ዝግጅቶች አሉ ዛሬ። በተለይ ደግሞ የእስክንድር ነጋ ሽልማት ባለፈው ሳምንት እኛ ከወጣም በኋላ ነበር። እሱን በሚመለከት ትንሽ ዳሰሳለን። እንደዚሁም እስክንድር እስር ቤት ውስጥ ሊጠይቃቸው እስክንድርና አንዱ ዓለም እስር ቤት ውስጥ ሄዶ ነበር። አንድ ጋዜጠኛ ካስታወስክ ኤልያስ ገብሩ የሚባል ከሁለት ሳምንት በፊት አስረውት ነበር፣ ማዕከላዊ ታስሮ። እዚህም በመለከት ሬዲዮ ኢንተርቪው አድርገነው ነበር ኤልያስን። እሱ ገብቶ ነበር ትላንትና ሊጠይቃቸውና ሁለቱንም ማግኝቷቸው መልእክት ይዞ ወጥቷል። ያንን መልእክት ማንበብ ከፈለጋችሁ ኢትዮጵያ ዛሬ ላይ ታገኙናታላችሁ። እሱንም ይዘን እንቀርባለን ዛሬ። በጣም ቆንጆ። እንግዲህ በጉጉት እንጠብቃለን ማለት ነው። አትክልት የኔ መለከት ኢትዮጵያ ሬዲዮ ይቀጥላል። እኛ በዚሁ ዝግጅታችንን እንዘጋዋለን። በሚሊክ ወስናቸው ጀምረናል፣ በሱም ጨርሰዋለን። ያቀዩ